Нтӏэ, иджы дыхьэзырмэ, адэкӏэ етӏуанэ ӏуэхугъуэм пытщэнущ джэгугъэми, Къуэнхьэблэ джэгуакӏуэ гупыр хуит дыкъэфщӏмэ къедгъэблэгъэнщ. Фыхьэзыр? Фыкъыдэплъыну, ӏэгу феуэну? Дыхьэзырщ, пэжкъэ? Нтӏэ, адэкӏэ. Щӏымахуэ щӏыӏэм щӏалэ щӏакхъуэр щӏыунэ щӏыӏэм щӏыхьэри щӏакӏуэ щӏагъым щӏалэ щӏакхъуэ щӏыӏэр щӏихри щӏэкӏыжащ. Зыкъысхукӏуэцӏигъэджэрэзыкӏыжыфыртэкъым шыбжииплӏ псы плъыжьыбзэ. Сыхьэзырщ, егъажьэ макъамэр. Псибл ӏуащхьибл адрыщӏ Адыгэбзэ Хасэ Пащтыхьыгъуэм и къэралыгъуэ джэгурэш зэпеуэр илъэс тхущӏ щрикъу джэгум хэтыну къеблэгъащ нэхъ цӏэрыӏуэу пащтыхьыгъуэм щыджэгуахэр. Икӏэщӏыпӏэкӏэ жыпӏэм пакӏэ, пакӏэкӏэ угуэшауэ щхьэмыгъазэ пэзадэхэр, дыщэ шыгукӏэ зыщӏэщӏауэ зи кӏэм ӏэджэ ищӏахэр, ӏэгуауэ инкӏэ къевгъэблагъэхэ. Къэувыӏэ макъамэр. Уэ къеблагъэ гъэрхэм я тхьэмадэ, фэри зыхыу зи фэм ӏэджэ къещ. Къэкӏуэтапи цӏыхухэм тӏэкӏу къепсалъэ, ягъэ кӏынкъым, уи макъ зэхегъэх. Сэ си макъыр щыблэм ирагъэщхьыр. Щхьэ ефӏэткъыми сэ сагъэкъуэншэж. Къонэпсейри ӏэджэ зэхащӏыхьыр, и кӏэм нэсым сэ зыхызохыж. Сэ си ӏуэхум псори хопщэфӏыхьыр. Хьэ зэрышхым махуэ къэс сыхэтщ. Жэм къадыгъури, къуаргъыу тхьэ яӏуэфыр, кӏэртӏоф къэпри ящӏыр тхьэрыкъуэф. А, иджыри зы лъэӏу фхузиӏэт. Кхъа нэхъыбэрэ зи щӏыхьыр ин къызжефӏэ, сэ езыр сыцӏыкӏунитӏэщ. Ди гуапэщ укъызэреблэгъар, Тхьэм жиӏэм а кӏэртӏоф къэпри къыкъуэкӏыжынщ зыщӏыпӏэ. Ди утыкум къохьэр гъуэгу тхьэмадэ, къевгъэблагъэ дамэтелъ пыщӏар. Фи ӏэгуауэр дэфшей. Уэ цӏыху куэдым укъалъыхъуэ, узимыблагъэми благъэ уащӏыж. Къытхуэӏуатэ гъуэгум гугъу ущыбэкъуэну. Гъуэгум гугъу ущыбэкъуэну? Еуэныр къэгъани, уи пщӏампӏэр дэпхейт. Сыт уэри ущӏэдыхьэшхыр, уи нэр къихуу къыщӏэплъыр. Зэрыщытыж, фымыдыхьэшх зо. Лажьэшхуэм имыхь фэ къомым къызэрапщтэ диктант фагъэтхэурэ ГАИ-м фыкъызэрыхамыгъэхьэр. Мы уи губжьыр тӏэкӏу егъэкӏуэтэкӏ, ягъэ кӏынкъым, ди кӏэн тӏэкӏу игъэкӏ. Къыскӏэрыкӏ уэрикӏ, макъ ӏей хъужауэ. Зывмыгъэнщӏу фыкъызэплъыт. Мис и хъуреягъыр мэхъу, мэхъу жэфӏэурэ къэвжыхьт. Сывгъэгушхуэт, сыстевгъэгушхуэт. Пащтыхьыдзэм сриӏэтащхьэщ. Си ужь иту фыниувэт. Дамэтелъ пыщӏар ӏэгуауэ инкӏэ ивгъэкӏыж. Адэкӏэ ди утыкум къыдогъэблагъэ. Джэгурэш къэралыгъуэм нэхъ цӏэрыӏуэу, нэхъ ӏэзэ дыдэу диӏэ дзэ дохутыр Нырхэ Лаурэ. Фи ӏэгуауэр ину. Мы лэжьыгъэр къыхэпхыным хэти утригъэгушхуа? Мы сэ си ӏуэхур тхьэ пкӏэунэм къыщежьам япэ дыдэу. Пэщӏэдзэ классхэм сыщӏэсу, махуэр хуабэрэ джабэм къеуэу, си джэгугъуэу, си дахэгъуэу гудзэмыгъуэм сеуэри си дзэ пэфӏанэр ӏуищӏыкӏа. Ди унагъуэ псом си дзэр куэдрэ къысхурахьэкӏа, драхьеймэ гъущӏэу, кърахьэхмэ щӏытэу. Икӏэм-икӏэжым, сэри зэ срагъэплъыжри, езыхэри тӏэкӏу схутебжэжри пкӏэунэм дрызагъэдзея. Дзэжь узотри дзэщӏэ къызэт жысӏэри. Абырэ мыбырэ лъандэрэ пкӏэунэм сисыфа. Дзэжьыр къэзыщтэм сещакӏуэу, дзэщӏэр къэзыхьым сеплъакӏуэу. Е ди пыӏэ къуацэу емынэ унэжь, зи ӏэштӏымыр бдзапцӏэу ди пелуаныжь. Нысэщэ джэгу нахь шӏомышӏэу язагъох. Ахэм я зэуакӏэхэр гуих гущэба. Мы ӏуэхугъуэм сытым ухуиша? Зауэлӏ ухъуным и чэнджэщ хэт къуита? Адэ, адэ, сыцӏыкӏунитӏэра мы си нитӏ мыгъуэр къижу. Зы пщэдджыжь гуэрым сыкъыдэкӏмэ пщӏэкъэ-тӏэ? Ди гъунэгъу Хьэхукӏэбыдэ Мэжидрэ Хьэхукӏэбыдэ Кӏурацэрэ я къуэ Мыкӏасэ Асмыж сиӏам къыщырэт сукӏыну иджыпсту. Лэсэпет къыхуащэхуауэ пщӏатӏэ, зыри къэмыхъуам хуэдэу къысхуеплъыхыурэ къыблож. А махуэ дыдэм и пщыхьэщхьэм лэсэпетыр лъэгум къыщинэри, пщӏэкъэ-тӏэ. Зэми мыхьын щынэ цӏыкӏур псым къызэпрысхужынущ, жиӏэри ӏукӏащ Асмыж. Бжьэпэм телъ мывэжьыр пщӏэкъэ-тӏэ, къагъэущам хуэдэу къеджэрэзэхри, Асмыж цӏыкӏу и лэсэпетыр кӏэбыргъ. Мис а махуэм пщӏэкъэ-тӏэ къыщыщӏэдзауэ, си псэм къищӏат, си гум зэхищӏат сэ насыпыфӏэ дыдэ сызэрыхъунур. Щхьэр зырикӏщ. Пкъыра псори зыӏыгъыжыр, пкъым фелэжь. Мэ! Икъукӏэ чэнджэщ дахэщ, ауэ фемыдаӏуэ. Джэгурэш къэралыгъуэм нэхъ цӏэрыӏуэу пщӏэ зиӏэ актрисэ Дыджэ Фатимэ. Фи ӏэгуауэр ину къевгъэблагъэ. Сэ сщӏэт нобэ мы зауэр щӏэз зэрыхъунур. Игъащӏэм сынасыпыфӏэщ. Мыбыхэм я дахагъыр зэрыщэщрэ ӏущэщэжхэу сыту пщӏэшхуэ къысхуэфщӏа. Адэ-адэ, сыщыцӏыкӏум, джэгурэшым сыщыджэгум, къэпщытакӏуэхэу сиӏа гупыр си гум псынщӏэу къевгъэуай, си нэхэр къэвгъэцӏуай, гукъэкӏыжхэр зэтеспщӏыкӏыу си гум куэд къэвгъэкӏыжай. Фыкъэсцӏыхужащ сэ псори. Уэри узоцӏыхуж, псори фызоцӏыхужхэ, фӏыщэу псори фызолъагъу. Фыпсэухэ, фыпсэухэ. Фыпсэухэ, фӏыщэу зэрыжысӏам хуэдэу фызолъагъу. Ди гуапэщ, ди гуапэщ укъызэрытхуеблэгъар уи нэфӏ къытщыхуэ. Хьэфэ топыр лъейуэ кърехуэкӏыр, и кӏэм иту цӏыхухэр кърешэкӏ. Щыцӏэрыӏуэщ мыр дэнэ къуэладжи, дыщэ гол дихуащи, ӏэкӏэ кърахьэкӏ. Си цӏэр я цыджанэхэм традзэ, си ӏэщӏэдзыр унэкӏэ къахъуэж. Зы топыжь дэсхухукӏэ гъущӏ хъэрахъэм я унагъуэр дэнкӏэ щыӏэм ямыщӏэж. Сэ мы дыщэ голыр зыхуэзгъэфащэу щыӏэщ фӏыуэ слъагъуу зы гуп цӏыкӏу. Адыгэбзэ хасэу псэм и плъапӏэ хузоӏэт си текӏуэныгъэм и бэракъ. Сэ ӏэщӏэдз закъуэми си ӏэгум. Псэу, псэу. Тхьэӏухуду щыӏэр зи ӏэщӏагъэ, гъэхэр кӏуэми ныбжьым езэуэф. Фи ӏэгуауэр ину! Уэ щхьэ къыхэпхауэ пӏэрэт мы ӏэщӏагъэр, щхьэр зыгъэщӏэращӏэу жыпыр зыунэщӏыф? Сэ Алёнкэ кӏэнфет псом хуэмыдэу фӏыуэ солъагъу. Узижагъуи яхеут мы сэ сызыхэтхэм. Хэт и нагъуэщ, хэт и гъурщ, гъурсызи диӏэщ. Ныкъуэфэкъуи къокӏуэри псо иризогъэкъу. А, зэрывжесӏащи, сэ Алёнкэ кӏэнфет фӏы ӏейуэ солъагъу. Зы къысхутезынэм и ӏэбжьанэм ахъшэ щӏимыту мыщӏэ хухэзгъэтӏысхьэнущ. Куэду, куэду ди гуапэщ ди утыкур нэщӏ зэрытхуэпщӏар. Ныбэр къэблагъэм благъэр пщегъэгъупщэ, жаӏэ. Ауэ нобэ мы ди утыкум итахэр пщызыгъэгъупщэн ныбэ щыӏэу сэ си фӏэщ хъукъым. Хэт и пщэфӏэкӏэ мыщӏи кӏэпхын хужькӏэ ерыщ. Къевгъэблагъэ, Дудархэ Ислъам. ӏуэрыӏуатэу псоми кърахьэкӏыр, хьэкӏэхьэпсу лэпс зэрыбгъэвар. Пщэфӏэным теухуауэ тхылъ телъыджи уэ езым зэрыптхыжар. Нтӏэ, тӏасэ цӏыкӏуу сиӏэжхэ. Уи ӏуэху лъэпкъ хэлъкъым, сыт стхами, стхыну къезгъажьэу къэнэжами. Фи зэрызехьэшхуэр зэхэсхати, шэр къэзгъэпщтри сыкъэкӏуащ, хупцӏанэдыхьэ. Хухьэлыуэ ӏэнэ тӏэкӏуи фхуэзуба? А тӏэкӏури ди гуапэщ. Бзэр зыгъэбзэрабзэу бгыхэр зыгъэпсалъэ. Лъахэм и къуэ пэжу пщӏэ зыхуэтщӏ ди щӏалэ. Къыскӏэлъыджэу Адыгейм сэ сокӏуэж. Къуалэбзухэр къыздежьууэ дэ ди къуажэ сэ сокӏуэж. Мы ӏуэхугъуэм сытым уихуиша, адыгэпсэр сытым дэуша? Сысабийуэ дадэ сигъэджэгут. Мыбдеж цӏыкӏум мэл щохъуэ, мыбдеж цӏыкӏум хъурэ щоджэгу. Мыбы жеӏэ, накӏуэ дывгъэкӏуэж, дымышхауэ дыкӏуэжын. Мэлыр здэхъуакӏуэр, хъурэ зэрыджэгур, ӏуэхур зэфӏэмыкӏыу ежьэжар, шхэуэ ежьэжыну зигу къэкӏар, мис апхуэдиз упщӏэм дэущащ си адыгэпсэр. Адыгэбзэ хасэр сытым къыхэпха? Хасэм и лэжьыгъэр дауэ быугуэша? Хасэм псэ иӏэмэ, ди гупсэщ. Сабийм дахэу бгъэдыхьэмэ, ди Раещ. Гъэсэныгъэм хущӏэкъумэ, Ахьмэдщ. Джэгурэшыр игъэӏэсэмэ, ди Ауэщ. Си жьэ тӏэкӏур яхэтыжмэ, ди хасэщ. Гулъытэ къызэрытхуэфщӏар куэду ди гуапэщ. Насыпыфӏэ Тхьэм фищӏ, фи мурадхэр Тхьэм къывигъэхъулӏэ нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. Къуэнхьэблэ джэгуакӏуэ гупыр. Хъуащ си къэшэгъуи, зыбжанэ щӏауэ, цӏыхум хуэмыхьыр ди деж щагъэхь. Сщӏынур сымыщӏэу нобэ щыкъуанэ, къуажэ фызыжьым саныхуоплъыхь. И анэ еплъи. Уафэгу махуэ хъунхэ, фыкъэдаӏуи, ди мазэкӏэ къалъхуам лъэтеувэ тхьэлъэӏум фыкъеблагъэ! Фӏохъус апщий! Ахъшэм вагъуэ, сыту унэжэгужэ! Къеблагъэ, вагъуэбын, мазэкӏэ къэунэхуам соплъ, еплъыт уэри и дахагъым. Уи къыкъуэкӏыгъэр Тхьэм угъурлы тхуищӏ, мазэкӏэ цӏыкӏу. Я Алыхь, узыншагъэрэ бэвыгъэрэ къытхуздихьауэ къыщӏэгъэкӏ. Адыгэхэм хуэдэу тхьэлъэӏу зи куэди, вагъуэхэм пыщӏа зы лъэпкъи щыӏэкъым. Си ар кӏыджыпӏэр, си ахэр къызэрыдэпхар. Атӏэ, сэр мыхъуатэмэ, жэщым зэманыр здынэсар сыткӏэ къацӏыхунт адыгэхэм? Вагъуэзэшиблымкӏэ къацӏыхуу щытащ. Атӏанэ, ахъшэм вагъуэ къыкъуэмыкӏыу нэкӏ мазэм бари хыӏэжыртэкъым. Тӏэ, ӏей, сэ нэхущ вагъуэу сыкъыкъуэмыкӏатэмэ, сэрашхи яшхынутэкъым. Зыкъысхуэвмыгъэбэлаци иджы. Сэращ, дей жыг вагъуэра къухьэпӏэмкӏэ япэ дыдэу къыщыкъуэкӏри. Япэу сыкъыкӏокӏ жоуэ, зыкъомыди, сэри къуэкӏыпӏэмкӏэ сыкъыщоблэ. Зэт, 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 сэ къызгурымыӏуэри. Мы адыгэхэм уэгум ис вагъуэ къыфпымыщӏатэмэ, дауэ зэрыпсэунутэр? Знак зодиака гуэрхэр къагупсысауэ, абыхэм тетуи мэпсэу. Уеблэмэ, адакъэ мыуэкӏэ нэху мыщыгъу зэрымынэнур къагурыӏуэ пэтми, псори а вагъуэхэм ирапх. Мыдэ тшэчыр, мыдэ тшэчыр, сыту гугъу дыдэ-тӏэ уфӏэгъуэну. Еууей, аращ-тӏэ, пари пхуэщэнукъым. Иджы мыхьэнэ нэхъыбэу зратыр кӏылъэм тет вагъуэхэращ. Э, кӏылъэ вагъуэт иджы сымылъагъужари. Умылъэгъуамэ, уэдгъэлъэгъунщ. Девгъэплъ-тӏэ кӏылъэм щывагъуэхэри зэрыпсэум. Мес, мор гъуазджэм и адыгэ вагъуэщ, дирижерщ. Си дирижерыр? Дирижерыр чымпэ нэхъ хьэлъэ къэзымыӏэту псэу цӏыхущ. Мыдэ, мыдэ, мо археологхэми фысхуеплъи, си, мыхэми вагъуэу забжыжрэ? Си археологыр? Археологыр, ар диссертацэ ӏуэхукӏэ ахърэтым щыӏэхэр куэдрэ зыгъэпӏейтей щӏэныгъэлӏхэщ. Мо вагъуэхэр здыщытыр университетращ, акъыл здагуэшыра. Си акъылыр? Акъылыр щхьэм итын хуейуэ Тхьэм къигъэщӏа дефицит гуэрэ. Щагуэшым къыплъымысамэ, самэ псо ахъшэу кӏэптакӏи къыпхуэщэхунукъым. Мыр си, мыдей зыгуэрэ щагуэшурэ? Ар бэзэрщ. Си бэзэрыр? Бэзэрыр. Дыхьэпӏэ дэкӏыпӏэ тӏэкӏухэм фӏэкӏа къэмынэу, мы дунеишхуэр зыуфэбгъуа щэху къэщэху зэхэвэ зэхэжьэ вэржьэр зэрыхь зэрий зэрышх зэрылъ хъуанэ цӏанэ мыухыж гуэрщ. Щамыщэрэ къыщамыщэхурэ щыӏэкъым, кӏапэм къыщыкӏэдзауэ напэм нэс. Модэ, модэ, алыхь, алыхь, мо тӏур зодауэ. Ы, къэб жриӏа? Си къэбыр? Къэбыр езыр зыкъому зэщхьэщидз хадэхэкӏщ. Щхьэкъэбым нэхъ ӏеи яхэткъым, нэхъ къомыгъэсэбэпи. Ӏуэхушхуэр аракъэ, къэбым я нэхъыбэр а фӏыгъуэхэм ящыщ щхьэкъэбщ. Мыхэм псоми сыт хуэдэ лэжьыгъэ зэрамыхуэми, вагъуэ мыужьыхыжыну щытыныр я гугъапӏэу мэпсэу. Си гугъапӏэр? Гугъапӏэр ар цӏыху цӏыкӏум къыхуагъэна тӏэкӏуфэкӏухэм ящыщу хьэкълыкъ зытомылъхьэф закъуэ. Мыри бэзэру аращ. Хьэуэ, ар уэрэд жызыӏэхэм я вагъуэхэращ. Си уэрэдыр? Уэрэдыр пасэм щыгъуэ псалъэ хэбдз мыхъуу яусу щытамэ, иджы зэрыщыту хыфӏэбдзэ хъун хуэдэу зэхалъхьэ усакӏуэ ӏэужьщ. Зэт, зэт, сымыгъуэтыжыр фыцӏыхурэ? Вагъуэнэр къызыӏурыӏэфӏэу, ауэ зи вагъуэ гъуэгур зэпыуда хъуахэм я гъащӏэр дауэ хъуауэ пӏэрэ? Хэти хэти? Щыкӏейрэ ӏукӏейрэ. А дыдыд ӏукӏей! Си ей, мыбы зыгуэрэ итхи. Къысхуеджэт зэ, кхъыӏэ. Ар зытеухуар пкӏатэмэ. Хэт ей? Абы сурэт кӏыужри плъэгъуатэмэ. Къайзэ! Хьэуэ, нэгъабэ къэцӏыху. Тауэ ӏей? Уи мыгъуэхэм ящыщ. Унэджокъуэ. Хьэуи. Ашэмэз. Хьэуи. Бэтэрэз. Хьэуи. Тӏотӏэрэш. Гуаргуаныжь! Уа! Мыракъэ, дауи. Махуэ зыхыблкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Выщхьэфӏэкӏ къалэм и диссертацэ щыпхигъэкӏа нартхэ ящыщу лӏым я лӏыж Гуаргуаныжь Хьэпӏытӏэхъу Пӏрег и къуэм. Хьэпӏытӏэхъум и лэжьыгъэр теухуа наукэр хуабжьу зыхуэныкъуэ, шоу-бизнесым хэтхэр щызэныкъуэкъу, куэд зытетхыхь, ауэ зи пэжыпэр къахуэмыгъуэт ӏуэхугъуэшхуэм. Кӏэкӏыу жыпӏэмэ, Нэхущ Чэрим и уэрэдым кӏэлъ макъамэм къыхэӏукӏ пшыналъэмрэ, Тхьэкӏумачэм и уэрэдым хэлъ кӏэлъ макъамэм къыхэӏукӏ пшыналъэмрэ я къэукӏэхэр зэригъапщэурэ къихутащ а тӏур зы пшынауэм къригъэкӏынкӏэ зэрыхъунур, ар Лосэн Тимуруи зэрыщытыр. Гъэщӏэгъуэнщ, хьэлэмэтщ, телъыджэщ, зи щхьэр акъылым ирихауэ Выщхьэфӏэкӏ къалэм я хасэ ехьэжьам Гуаргуаныжь Хьэпӏытӏэхъу. Прегу и къуэм къыщыфӏэщащ еджауэ щыӏэм я нэхъ еджаишхуэ, я еджагъэшхуэ цӏэр зэхэпха? ӏукӏей. Е-ей, ар апхуэдэу зэрыхъунур сщӏамэ. Удэкӏуэнут? Сыдэкӏуэн сцӏыхум, сыдэжэнт, тхьэ! А и пэ кӏыхьыжьырхэ? Тесчытӏэнт. А и нэ къижыжхэрхэ? Зэхуэсчэнт. А и щхьэфэгъушхуэрхэ? Тезгъэпкӏэнт. Арщхьэкӏэ, мыхь-мыхь, дэнэ къыпхуисхыжын? Ара мыгъуэ. Къыумышэм зыгуэр ущӏогъуэжыр, къэпшами къыпщыщӏыр аращ. Лӏы пхъашэм и фызыр щӏопхъуэжыр, лӏы щабэм къыщыщӏыр мыращ. Ужьыхыжынур занщӏэу къолыд. Блэнур тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ къызэкӏонэ. Кӏэкӏыу жыпӏэмэ, вагъуэхэм я гъащӏэр зэрыкӏуэр мыращ. Дахуэду. Дэ къыфӏэмыӏуэхуми, дэр фӏэкӏа ӏуэху ямыӏэми дэркъым. Тыншу уфӏэщрэ уфэгъуэну? Адыгэ псалъэжь, фыз къыщытшэм утщогъупщэж. Ой, ялэ еплъи игу къашэ, адыгэ псалъэжь, фыз къыщытшэм утщогъупщэж. Тӏэ, адэкӏэ пыдощэ. Утыкур хуит яхудощӏ нартыху пӏэнкӏхэм. Ярэби, щыӏэу пӏэрэ уӏэхъуэн нэхърэ нэхъ лэжьыгъэ хьэлъэ? Дыгъэм укъыдотэджри, дыгъэм удогъуэлъыж. Ӏэщхэм фӏэкӏа умылъагъуу махуэ псо щыпхьым деж, щхьэ тӏэкӏу сытӏысу сымыбурэ жоӏэ. Сымыӏэхъуэну сеплъати, зыри хъухэркъым. Бизнес ӏуэхукӏэ дэнкӏэ сымыгъэзами, узыӏуплъэр щӏыб къыпхуагъазэрщ. Путину сщытамэ, арат. Е Алексей Миллеру. Щыгъэт! Политикэм ухэмыӏэбэ! Ахэр мыхъунумэ, эстрадэм и пащтыхь Киркоровми здэнт. Е Султан Ураган. Салам алейкум, ӏэхъуэ щӏалэ. Сэ япэ къэсым семыпсалъэ. Ущыщӏэхъуэпскӏэ апхуэдизу пхуэсщӏынщ сэ уи хъуэпсапӏэр из. Опа! Сыкъыздэхутар дэнэу пӏэрэ? Роман Абрамович. Хэт жыпӏа? Роман Абрамович, кофе фефэну? Опа! Хьэуэ, хьэуэ, хуейкъым, дахэ. Псэу. Ах, зэфӏэкӏащ ӏэхъуэным и ӏуэхури. Сымиллиардерщ. Роман Абрамович, пресс-конференцэм и щӏэдзэгъуэр къэсащ. Журналистхэм сыкъеджэ хъуну? Ах, къеджэм дэ псоми. Уи махуэ фӏыуэ. Махуэ фӏыуэ. Махуэфӏ Тхьэм къуит. Мир КПР. Зиусхьэн Роман Абрамович, мы иужьрей зэманым дунеишхуэм щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм егъэщӏылӏауэ сыт къыджепӏэфын? Сэ сщӏэращи, и хэсэгъуэм деж кӏэртӏофыр хэпсэрэ мэкъуауэгъуэм дей уи мэкъумылэр и пӏэ ибгъэзэгъэ. Мэкъуауэгъуэм дей уи мэкъумылэр и пӏэ ибгъэзэгъэжмэ, псори зэтес хъунущ. ӏэщ уэдыкъуарэ цӏыху ныбэнэщӏрэ щымыӏэмэ, цӏыхухэм зэгурыӏуэри я зэхуаку дэлъынущ. Упсэу! Уи хьэлэл. Россия один. Зиусхьэн Роман Аркадьевич, къулей узэрыхъуа щӏыкӏэм теухуауэ сыт къыджепӏэфын? Зыри убзыщӏын щыӏэкъым. Си щхьэгъусэр сомкӏэ нэпсей дыдэу къыщӏэкӏащ. Срикъуащ, жиӏэну сыпэплъэурэ нобэм сыкъэсащ. Упсэу, дэгъуэщ. Зиусхьэн Роман Аркадьевич, ахъшэ тӏэкӏу къызэптыфыну? Япэщӏыкӏэ зэрыпщӏыну къызжеӏэ. Уи фэеплъу зесхьэнут. Уэ сэ слъагъур умыделэ, кӏуэцӏ гъэут. Адыгэ псалъэ газет. Уэ мылъкушхуэ убгъэдэлъщ. Абы къыхэкӏыуи куэд къохъуапсэ. Уи мылъкухэр пхъумэн щхьэ уи гъунэгъухэм дауэ уахущыт? Уи гъунэгъухэм и ӏуэху зомыхуэмэ, уэ уи ӏуэху къызэрахуэнкӏи мэхъу. Жагъуэгъухэр хэбгъэщӏыну ухуеймэ, я псэм фӏэмыфӏ ӏуэхугъуэ гуэр ещӏылӏэ. Е шыгъу-пӏастэкӏэ къэубыд. Атӏэ дахэкӏэ уахэмызагъэмэ-щэ? Дахэкӏэ уахэмызагъэмэ, удын яхэдзэн хуейщ. ӏэщ ирехъу, цӏыху ирехъу. Ар зыхэмызагъэ зыри къигъэщӏакъым. Зиусхьэн Роман Абрамович, журналистхэм я сэбэпкӏэ къэтщӏауэ уэ ӏэщэ шынагъуэм теухуауэ мурадыкӏэхэр узэриӏэм щхьа удогъэтӏыс. Уа, мыр дауэ, ӏэу, псалъэм къыдэкӏуж самэ щӏагъуэ хъуай, уэлэхьи сымыдэну. Зэфӏэкӏащ, уи мылъкур къэралым и жыпым кӏуэнущ, уэри уисынущ тутнакъым. Сыхуейкъым Абрамовичу сыщытыну. Тобэ, тобэ, къызогъэзэж! Сосрыкъуэу ди къан, Сосрыкъуэу ди нах. Си лъакъуэр згъэузыжа си гугъэщ, къутауэ къысщохъу. Сытеувэфыну пӏэрэ? Алыхьым и шыкурщ, къута хуэдэкъым. Зэ умыпӏащӏэ, уэ иджыри концерт птыуэ дунейпсо тур уежьэн хуейщ. Си лъакъуэ узымкӏэ си гъащӏэ къэс пкӏэ-пкӏыхьу схьынуи. Уэлэхьи, сыхуэмей. Тобэ, тобэ, къызогъэзэж. Сызэрыщыта сыхъужаи. Уей, къуэшхэ, сыщыуэ пэтам. Кхъыӏэ, фэри фегупсысыт. Узэрыщымыт зыпщӏыну яужь ущӏихьэн щыӏэкъым. Лэжьыгъэ ӏеи щыӏэкъым, щыӏэр хьэл ӏейщ. Сэ мы си хъупӏэр сценэу си нэгу къыщӏэзгъэхьа нэужь, сэ иджыи сывагъуэщ, иджыи сыдыгъэщ, иджыи сымазэщ. Аращ, къуэшхэ, увагъуэнымрэ уӏэхъуэнымрэ тыншу фимыгугъэ. Хьэу! Хьэу! Къуэнхьэблэ гупыр. сэ сызыхэтар ныжэбэ. Моуэ-щэ, фэ гупыр фызэрыхъун фыхъуауэ, фыкъихъуэрыхъукӏыу, зырызыхыурэ утыкум фыкъезгъэблагъэрэ ӏэгуауэ инкӏэ цӏыхухэм пщӏэшхуэ къыфхуащӏу. Хъер ухъу, сыт хьэкӏуэфӏ? Сэ си гъащӏэкӏэ си гугъэнтэкъым а бэлагъ цӏыкӏум апхуэдиз насып къыдэкӏуэну. Сэ-щэ, ӏей, сэ ныжэбэ сыкъэзылъэгъуам псэуху дзэ ӏуэху срихуэжынкъым. Дэри егъащӏэм Хьэху Кӏэбытӏэ Мэжиди ди гъунэгъуакъым. Сэ ныжэбэ къэскӏияр уэрэд сепщӏыхьу, ӏэмал имыӏэу етӏуанэ махуэм тӏу къызохь. Сэ сызэпщӏыхьам фыщӏэмыупщӏэххи нэхъыфӏщ. Дыгъуэпшыхь Алёнкэ кӏэнфет си щхьэнтэ щӏагъым кӏэщӏэслъхьэри сыгъуэлъыжати, узижагъуи къысӏуплъэ сэ нышэдибэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, дыкъэушмэ, пщӏыхьэпӏэт. Жэщыр хуэдэщ гущэм, псэр езэшмэ. Гугъэр хуэдэщ ӏэщэм, цӏыхур щыкӏмэ. Гъащӏэм тыгъэ пхуищӏмэ насып, зехьэф уи нэмыскӏэ хъер хэлъыху. Къуэнхьэблэ вагъуэхэр. Нтӏэ, адэкӏэ фэри зэрыфщӏэщи, ди лъагъугъуафӏэ дахэхэр утыкум къедгъэблэгъэнщ, я гушыӏэкӏэм дедэӏуэнщ. Вагъуэ нобэ сэ сыхъуа, нобэ зыкъыздэхутар. Си ныбжьэгъухэр фыгъуэурэ, вагъуэ сэ сыхъуа. Си уэзджынэр къытеуа, занщӏэуи сыкъэуша. Си нэр сэ къызэтесхам, псори бзэхыжай. Къэбэрдей лъахэм нобэ доджэгури, вагъуэ дыпщыну къыдэӏэпыкъу. Мы джэгурэшым дэ дытевгъакӏуи, псори къыдэхъуапсэу вагъуэ дэ дыщ. Ди гуфӏэгъуэр псынщӏэу кӏуэри, жэщри ешэкӏай. Мы игейми сыт етщэн, гукӏэми пхыкӏай. Сочиненэр къытпэщылъ, щхьэуназэр къытхуихьай. А игейр къэзгушыпсам, си дэ етщар. Дэ дынолъэӏур, мы дэ ди Тхьэшхуэ, вагъуэ дыпщыну къыдэӏэпыкъу. Мы ди игейхэр тыншу дыгъэти, псори къыдэхъуапсэу. Ей, япэм уэрэдым зы псалъэ хэпх мыхъуну щытамэ, иджыпсту псори хэфӏэдзэж жыхуаӏэм хуэдэ. Мыра сэ слъагъуну сызыхуейтэр? Сэ адыгэ лъэпкъыу сыщыткӏэ, слъагъуну сызыхуейтэр мис мырат. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уэгум сихьамэ, щӏылъэр си плъапӏэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейр сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адэкӏэ гуп дахэ Нартыху пӏэнкӏ жыхуиӏэр къыдогъэблагъэ. Щӏылъэр къытӏэщӏэухауэ космосым дыщогуашэ. Ахъшэ зиӏэр гектаркӏэ мабжэ, зи зимыӏэр цӏыхум хамыбжэ, дэ абыкӏэ псэуа дыхъункъым, космосыщӏыр къэдубыдынкъэ. Уэ фыфыф, сыту хуабащэ! Расик, люкыр ӏух, сопщӏантӏэ, сызэгуоуд. Мурик, люкыр гъэбыдэ, щӏыӏэм сес. Расик, люкыр ӏух, сибгъэмэхыхьыну ара? Мурик, люкыр хуэщӏ, щӏыӏэ схэбгъэхьэн мурад пщӏауэ ара? Расик, ӏух. Мурик, хуэщӏ. Расик, ӏух. Мурик, хуэщӏ. Расик! Мурик! Расик! Расик! Расик, уэ ӏухи ирегъэх. Мурик, уэ хуэщӏи гъэмэхыхь. Дыкӏуэнщ адэкӏэ. Дыкӏуэнщ адэкӏэ, цӏыхухъу тэмэм хуэдэу. Азалыхь, ирегъэх узгъэлъэгъуным, мыдэ къаплъэт. Уэ си адэм и лэжьыгъэ пщӏэрэ? Сщӏэркъым, слӏо абы щхьа? Сэри сщӏэкъым, уэ пщӏэрэ жысӏэри арат. Бортовой компьютерхэр ирисыкӏащ, фитӏысыкӏ. Щӏылъэ, щӏылъэ, бортовой компьютерхэр ирисыкӏащ, сызэхэпхрэ, сызэхэпхрэ, сыт тщӏэнур? Нтӏэ, иджы сыт тщӏэнур? Дыкъыздэкӏуари тцӏыхукъым. Дауэ къэтщӏа хъуну мы дыкъыздэса? Зыдоплъыхьри зыри щыӏэкъым, къэкӏыгъи псэущхьи. Аӏей, хэт иджыпсту кхъуейплъыжь гъэгъуа имышхынрэт? Пфӏэфӏ уэ кхъуей? Ахьейми сфӏэфӏ. Ей, дзыгъуэшхуэжь! Мыр сыт, ӏей? Сэ атӏэ сфӏэфӏыххэкъым. Иджи удзыгъуэшху, иджи пфӏэмыфӏу, дауэ ар? Хэт мы си коржикыр зышхыжар? Сэращ, слӏо абы щхьа къэхъуар? Мы тӏэкӏури хьэ къэбгъэна жысӏэурэ. Иджыпсту зыри тлъагъукъым икӏи фезэшащ. Зывгъэпсэху, пщэдджыжь унафэ тэмэм тщӏынщ. Мазэм щымыӏэр щӏылъэм къызош, щӏылъэм щымыӏэр мазэм изош. Фейдэ къэсщӏамкӏэ ракетэр шэсри, си кӏэмпӏэньоныр щӏэцӏывэжащ. Жэи псэхуи симыӏэж. Мы кӏэртӏофыр къеслъэфэкӏыурэ къикӏыкӏащ, и хэсэгъуэри блэкӏащ. Уэпа! Си кӏэныр къикӏащ. Мыбдеж жейуэ зыхэлъ гупым якӏэщӏэзукӏэнщ. Ауэ мы ахьмакъхэм дауэ къагурызгъэӏуэну мыр зищӏысыр? Пӏэтӏейтӏэ! Кӏэртӏоф! Кӏэртӏошкэ! Опт, опт уасэкӏэ! Дзэлыкъуэ куейм къикӏауэ! Пӏэтӏейтӏэ! Уа, мы сондыджэрхэр здынэмыс щыӏэ. Ди Дзэлыкъуэ районым къыщагъэкӏа кӏэртӏоф галактикэ сондыджэрым ещэ. Хьэлэмэткъэ? Гушыӏэр Тхьэм и щӏасэщ, жеӏэ пасэрейм. Гушыӏэр щыкуэдмэ, щыдахэр дунейр. Бгъэдэлъщ имыкӏуэщӏыж дахагъэ, мы дунеишхуэр согъэщӏагъуэ. А дахагъ псор зымыгъэщӏагъуэр щӏым зэрытетыр согъэщӏагъуэ. Жэнэт щӏыналъэу адыгэщӏ, щымыӏэ дэ уэ узыпэтщӏ. Темыпыӏэжу дызыпэплъэ къэпщытакӏуэхэм я унафэм дыщагъэгъуэзэну утыкум къыдогъэблагъэ Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ Табыщ Муратрэ къэпщытакӏуэ гупым я пашэ Хьэвжокъуэ Людэрэ. Псоми сэлам гуапэ фызох, фи махуэ фӏыуэ. Япэрауэ къызэрыщӏэдзэн хуейуэ сэ си гугъэр, мы нобэм дей утыкум ита сабийхэм ягъэлъэгъуа дахагъэм папщӏэ ахэр зыгъэхьэзырахэм, ахэр утыку къизышахэм, Адыгэбзэ Хасэри я пашэу, зыгъэхьэзыра егъэджакӏуэхэри я пашэу фӏыщӏэ лей хуэсщӏыну сыхуей. Къыкӏэлъыкӏуэу нобэ апхуэдизкӏэ псоми фӏыуэ загъэхьэзырат, нобэ апхуэдизкӏэ псоми я бзэр шэрыуэт, я утыку итыкӏэр дахэти, къэпщытакӏуэ гупыр куэду гугъу дехьа. Ауэ балл бжыгъэ гуэр дгъэувын хуей щыхъуакӏэ, дауикӏ, япэ ища яхэтщ, Абы етӏуанэу, ещанэу къыкӏэлъыкӏуаи яхэтщи, япэщӏыкӏэ зи баллыр нэхъ иныр, нэхъ япэ ищар къыхэзгъэщхьэхукӏынщи, итӏанэ абы къыкӏэлъыкӏуэхэми я гугъу тщӏын. Балл щитӏрэ щэщӏрэ плӏырэ иӏэу япэ ищащ Къуэнхьэблэ вагъуэ гупыр. Абы къыкӏэлъокӏуэ баллу щитӏрэ тӏощӏрэ тӏурэ иӏэу Лъагъугъуафӏэ гупыр, Беслъэней къикӏахэр. Балл щитӏрэ тӏощӏрэ тхурэ иӏэу Нартыху пӏэнкӏхэр. Иджыри зэ сабийхэми, ахэр зыгъэхьэзырахэми, Адыгэбзэ Хасэми фӏыщӏэ фхудощӏ. Тхьэразэ къыпхухъу, Людэ. Зэхьэзэхуэр мэунэри зэжитӏыр мэунэхъу жери зы адыгэ псэлъафэ щыӏэщ. Дэ икӏэм-икӏэжым дыкъызыхуэкӏуэр аращи, Беслъэней хэгъэгуи, Абазэхэ щӏыналъи, Къэбэрдей хэкуи зыри диӏэкъым. Псори зы адыгэ хэкуу, зы адыгэ щӏыналъэу, абы къихъухьа адыгэ быныр зы къэмынэ ди зэхуэдэу дыдейуэ дыщызэрыщытри, мы быныр Мис мыдей мы утыкум итахэр зы къэмынэ ди набдзэщ, ди напэщ, ди пщэдейщ, дызэрыгушхуэнщ, ди гушхуапӏэщ. Алыхьым иригъэфӏакӏуэхэ. Адыгэбзэ Хасэм дызэрихабзэщи, сабийуэ утыкум къихьахэм, ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм псоми дэтхэнэ зыми щыхьэт тхылъхэр идотыжыр, мы нобэрей зэӏущӏэр, нобэрей зэхыхьэр ягу къинэжыным щхьэкӏэ. Сэри апхуэдэу утыкум къисшу, и ӏэри сыубыдыну сыхуейт. Къамылыкъуэ къуажэ дэт курыт еджапӏэм къикӏыу Джэгурэш нэгузыужь зэпеуэм ещанэ увыпӏэр къыщызыхьа Нартыху пӏэнкӏхэр гупым щыщ. Адэкӏэ Тхьэстыкъуей къуажэ дэт курыт еджапӏэм къикӏыу къэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ я Джэгурэш нэгузыужь зэпеуэм етӏуанэ увыпӏэр къыщызыхьа Лъагъугъуафӏэ гупым щыщ. Нтӏэ, щытхъу тхылъыр Адыгэбзэ Хасэм хуегъэфащэ. Къуэнхьэблэ дэт ещанэ курыт еджапӏэм къикӏыу къэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ я Джэгурэш нэгузыужь зэпеуэм япэ увыпӏэр къыщызыхьа Къуэнхьэблэ вагъуэхэр гупым. Дэтхэнэ зы гупми езым и фэеплъу къэнэжын хуэдэу, мис мы фӏыщӏэгуапэ тхылъхэри гуп къэсхункӏэ хуэдгъэфэщащи, Нартыху пӏэнкӏхэр. Лъагъугъуафӏэ гупыр. Къуэнхьэблэ вагъуэхэр.